Lang de. Mane dak orang kewan ke. Hini long pon. Angpi ke lapu sa teman atu pon sarai. Kopi orak lo mane nanglitum ke? Ne ke Kurosar orak. Kurosar. Kurosar orak. Na pen lo? Dak lo. Inchika le, Inchika. Ronghang rong. Ronghang rong. Oh. Yo, atu pon ha. Kalang ma. Oh, dak Linchika si vanlo di. Dak Linchika lo. Pa mum mum mala horhak vantang ah. Pu ke? Nihu akong. Nihu akong. Linchika. Mane nanglitum arong vek kedodun abang ah? Ha? Kedodun vek arong abang ah? Terang arong. Terang arong. Terang arong. Lapu ta lo de. Arong ni. Ta. Pa mala dolang ha. Neli ke Alukoria Sena dolo. Terang arong. Riso Basa lo. Oh, ta, ta. Riso Basa. Oh, Riso Basa vek. Pa mane dolang ma? Dak atirikam, koson ahemphu lo lake. Ta pine than, than ma? Oh, neli men Emari Ronghang. Pini neli nipu, Kipu Sining Recho aphan kachethok kachijir, pen kachethok kachijir ta, anam adak tur pen me-et, lapen amut akam ta kinde athai ave. Si pini pen labangso amei pini kachetong anta kecho kejun pen chenglok angton kam jaman ta ingsamjin pensi neli pachun ponlo. Kalang ma. Ante dak kachopha pon dak habe kecho pon lapen konat pen lo nanglitum kepha? Nelitum dak pini neli boha, Kipu Sining Recho aphan kachethok along, longri habe kachehang abangke, Harsing Teron longri habe lapen, longri asar abangke, ri Sarso Kro Butimen. Lapen ke dak nelitum pini neli boha neli kedodun arong ke labangke Sotro Sing Teron arong. Dak Linchika. Linchika. Hanthorong, mane Hanthorong pen lo bo te koson lo pini habe abang, Oh, dak Hanthorong pen lo. Hanthorong pensi longri habe abangke dak an kevang lo. Vokan, dak vokan hai ta mesen di. Vokan, mumut vokan anta me-et mesen pensi arnam dak tur pen bang arnam Kipu Sining Recho abang netum nephan nangthan lo. Amatsi pini ansi neli hemang ta kachiki abangke, ne arnam aphan choro nangkoklo mesen lo pu abangsi neli choro nangkoklo. Lasi thang khinde meme ason ave. Choro paro mane nangli ning aklong pen mane Kipu Sining Recho aphan mane, ning aklong pen nangkachethan dun apot mane ilitum rat la sose mane pachethang mana, mane patheklong mana, mane choro paro. Ladak abangke habe hamrem lo yo non kecho kejun. Habe hamrem long lake yo. Kecho kejun paka di. Hai ta. Neli, terang amrai, bangso alam neli. Kecho kejun mesen pusi, ekdam longsi, kadokave, rong asar, rum asar, pen chenglok, pen chenglok, achok, longri longpat pen, ya, aphan chenglok, kadokave, choro, lasi, kecho kejun mesen lo, lasi, la anchot lo. Te nangli ladak pini ladak chiu nangkachetongdun lapen, mane ladak arpu nangli kopilo ladak ini chiu nangdun long? Neli adun abangke, neli arpu abangke, Hemai. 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 Amat neli ta dak, ta Hemai bi pulo amat si neli ta, neli ta jumalo dak, silam lo. Mane dak ta Linchika abar ta Hemai bi pulo amat. Amat ke picha si sak pi, koyar si, neli ta nangkedo. Si nangdunlo. Si bang longri habe ta pulo nangdunlo melo. Laso alam lo, lasi non nangchetongdunlo melo. Lasi nangkedo, kadokave longri longpat kecho kejun, kecho kejun, chubong kejun melo. Ma cholo. Ante isi son lam nang-arjulang mane itum ilitum Karbi Honghari aron ateng pen isi ladak chojun chokhu puno ili non nangli son son dak Hemai lo mate di. Mane isi la Hemai avan kopilo ini kelongdun la. Mane rat aphan pachini ma la. Neli pini Hemai abang kelongdun pulote nelitum ke Hemai atum abang ke nelitum ke aro pen atum si longdun nangkok. Amat long-un-e pulote choklo. Amat lapu, ilitum la longri isi angbong abangke, longri kini ke sita ilitum abangke, chetangte puta hemai abangke, ser buchok pu lake, arup ta chetangte neli lake longri nangpo. Lasi so alam to na. Acha, choro parlo, nangliphan sitame. Burtimen. Burtimen bote ladak nangli ne kopi la ladak ne kelongdun vek nangji pulote. Se isi pudamde, ili Karbi pen pudamde Seravan. Di? Ha? Mane ne ba, mane karju le, mane koson pen, mane ne bang ra chinine de lang mati, ma kachinine si mane kachorju thulo he neli bang eh. Rubavan. Ma lasi kachini si masi na kachorju thulo he yo. Mane hala kachini ba kenangsot mati. Ante non ladak habe pen le ako arju pon thulo nang yo la habe pen kopi ma nangthan nangji. Pu nangli si habe pu mu lasi karjulo. Amatsi la nangli habe ahin pen mane kopisi la rat aphan kethan dunji mane ning hang dolo. Dak pini Sotro Teron arong, Hemari Basapo ahem, Sining Recho Karkli. Bang arnisi apor arnisi arni. Bang itum korte kami te karju pusi. Te jo bang uno sar kini bang sar kini bang kini bang chai. Te ha panong bi panam kilo te mo chugo jun longri lok pan pen. Rong asar pen rup asar pen. Te mo kecho mo kejun, te jo. Si jo. Longri jang nang, longri jang nang, longri jang nang. Amne nam chok ke lo, longri jang nang, longri jang nang. Nem cholo, rokom cholo. Te, amne ngamang kan, longri jang nang, chotrak. Lapen jong chotrak le pen abang ke, nem ke rokom pi cholo, nem ke rokom pi cholo, lapen ke, kecho, mai, mai. Pen keron kebang kadokave lake neli longri api ahin pen si neli keron kebang lo. Pen longri aphan pilo, longpat aphan pilo, lapen achom pilo, aphang pilo, angkon abang ke neli men si bang lo bak pon lo. Ante neli nangliphan mane eson alam arjulang. Mane nangli dak ke longri habe lo. Di, isi nangli longri habe pen dak avan kelong pon nangji kopipi ason do nangli, ne kelong pon nangji. Neli pini la habe pi habe ahin pen neli van full kelong ponji abang ke. Neli ke ladak abang ke aron ateng pen lo pulote dak ke anoban, anokban, anok, ban, jo, okmi, lapen ke oklangpong ponji. Lapen angtur, neliphan nangpiji. Lapen amur apilong jebak angthin neliphan nangpiji. Pen gopu tangji. Pen neli pon angdeng an abang ke lalo. Ejon aru pen hala angtur army. Angtur abang ke army abang ke same neli abang ke kepon vekji abang ke lalo. Anoban, anokban, achuri. Lapen ke okbang, amoi ok. Lahai, ok ke bai pon abang ke lalo. Ok ke men abang ke la, abang ke pon tu pon, angtur cheron nangdeng, gopu cheron nangdeng. Neli gopu ponpo, lapen angtur ponpo. Amur ponpo. Waru rang ponpo. Ason tu na la sita de. Alongri do, puna longri kini pen isi. Ako last padusu alam na, di sila kodak pini Linchika along nangli arong amen chethan ma la. Oh, neli Longri ape pini dak kikhi kevang abang ke Dongkamukam Hanthor ahavar Longhanse arong amatsi neli kevang. Pen neli men abang ke Harsing Teron. Neli pini longri ape kikhi abang ke. Lasi pini Hamren Namchong Pithir lo. Hamren Namchong Pithir along pen nelitum Horbong Arnam pu kadokave pen inghun arve ta saidak saitin lo, kecho kangsam, kejun kangsam, mei kangsam, thai kangsam, kuri ave, bohong ave, charvo ave, chechek ave, mane araki kelong abang ave, kecho kangsam, kejun kangsam, mei kangsam, thai kangsam si pini neli mei abang ke pini kechun lo pusi neli pachethang lo. Choro parlo, choro parlo, apu alangli longri sar pen tame mane lam nangkethan po choro parlo. Apotlo si ladak arong gaonbura aphan le ethe thini ves tame nangpathan neli aphan alangliphan le ako asap so ves tame arju pot thu dun. Hai. Ta. Pini abi dak neli rongso. Mane, la hedi sar. Gaonbura aphan le ethe thini ves tame alangli, mane ethe thini ves alam sami arju pot lonang. Acha, ante non dak nangli rong asar lo hedi. Dak nangli rong te, dak ini pilo Teron arong mama koson lo mane tethani ma, ethe thini ves tame. Tethani. Ta. Oh, pini abi dak neli rong. Teron arong. Teron gaonbura arong. Lapen ke aki na he. Hemari Masapu Ronghang he. Lapen nelitum longri abi, rongpar abi. Di ke. Outdoor, Mane dak ethe thini ves tame alangli longri habe ta tame lam nangji lo, lapu si nanglitum ta video lang.